Ili Karbi Anglong along abangke ilitum chethekdam longlo, chehingso meme, chethrak meme. La-anchot kali, pini Karbi Anglong along voreng anta abangke chekebe atum kenang ela. Pini Karbi atum ke hemso kechethidun tangho, Orunodoi tangho, hala ration card tangho pu alamsi pathedam rong. La-anchot ta kali le, non ilitum chelangdam lone, isi a-film pensi ne reference nampo. Lake badu ta langhurpo. Je la Januar pu film do. Haladak ke Akshay Kumar ke asarpi sodetpo ajoine si hala an kangchir ba kechomuve aphan sitame, hala atai plangvet kendamji aphan sitame, hala Shakti Kapoor abangke laso atta abangke methan aphansi kipipi. Laso atta chet ke ingsekpo varpo amethan aphansi pipi. Akshay Kumar abangke laso Januar film along ke hala asarpi aphan laso an kangchir kipimuve sitame, la atai chetvet asarpi aphan kendamji sitame, hala Shakti Kapoor methan aphan kipi, halaso methan pensi hala Akshay Kumar abang chesong nanglang. Haladak ke Akshay Kumar ke asarpi sodetpo ajoine si hala an kangchir ba kechomuve aphan sitame, hala atai plangvet kendamji aphan sitame, hala Shakti Kapoor abangke laso atta abangke methan aphansi kipipi. Laso atta chet ke ingsekpo varpo amethan aphansi pipi. Akshay Kumar abangke laso Januar film along ke hala asarpi aphan laso an kangchir kipimuve sitame, la atai chetvet asarpi aphan kendamji sitame, hala Shakti Kapoor methan aphan kipi, halaso methan pensi hala Akshay Kumar abang chesong nanglang. La nangdeng lero. Lasi non ilitum Karbi Anglong along ta neli kipuji abangke pini neli Karbi Anglong arat aphan neli jontu januar pu aphan neli pudam kali. Sitame neli reference si kedam chot. Lasi mo Karbi Anglong along ta laso angdeng nangleji. Mo pini keche kebe atum si pini Diphu along anta Karbi Anglong alongle, Karbi atum alongle patta dovek dovek ta thilap pu bomlo no. Thibomlo. Lasi ili Karbi atum a vote kejok ke la BJP lo aphan vote kejok ba National Party aphan vote kejok ke ilitum matro la an ivan aphan anvet ma, ma tangte lang ijoi aphan anvet la. Mo pen pi bom ve non ya, bom. Ai, ngong ma. Arong dosop di. An kachithi arong dosop di. Tingla. Hello, arong dosop lo. Arong dosop lo. An kachithi lo bon. Arong dopik di. BJP atum ma joining ta ho. Ma joining det pen an kipi, an kachithi. Langtha. Lahai hai ke therak nini alam lo di. Langtha. Hala Hemprek aphan development aphan heloving le. Lasi ilitum emethang si jontu januar asonsi penang an ili Karbi atum ke kechipamanji aning hangro. Pini kopilo pute kechijordun. Bang along poisa la nangpinoi nangdunpo pute lake kechijordunlo. Haladak ilitum kedunji abang ke kopilo, BJP along mass joining dengdunpo, ilitum aphan ke plastic photo nangkupchok. Plastic amapla nangarvaklo. La anta kangnekji ari kechardepji pu amat chonpro chonpro. Aning cheparong nangpipe. Tangte pini Karbi Anglong arat atum laso plastic amapla lapen ke la plastic photo chikupdun chot aphansi Karbi Anglong arat atum politics pathu chot ma. Ba Karbi Anglong arat la anta dorlo ma, neli karju kangtung abang ke. La meeting along mass joining dunpo, mapla binong ta kali, mapla binong ta pini pithekthe, Team Karbi Anglong atum. Alanglitum akoror koror alam si kechethan. Plastic amapla arvak lokpo, Lapen ha plastic photo kupchot po. Kedun atum ta aning cheporong pipik. Ha kedeng atum ta aning cheporong pik. Ari kechardepji pu amat slogan kehangji ase rop et rop et. Tangte pini ilitum te la plastic amapla aphutup aphan avelo ma ilitum khei longri aphan state aphan chematha Karbi Anglong keduk kesung arat aphan chematha damdelo ma. Lapu-an cholo ma. Lason avelo ma. Lasi mo pen neli halaso film alam kethan ta lalo. Ilitum laso meeting kedun along ta hala an kechor punon, meeting along an kepi punon. O kechetvet ajoine, an e-omvet ajoine si hadak sarpimar atum ta aso chibu kroiknok atum ta hadak ekdom len patidun nanglang. La an e-omvet aphan ta hadak ekdom len kepatidun nanglang. Kangchir kelang-it pen. Ante ilitum akemang ke la o kechetvet aphan ma. Ilitum asar puverlo. Election ke kepahaiji aphan ke ba leader kangvai ke hor ok pen ba tangka 500 pen kali pu puverlo. Tangte ilitum hala meeting along non pu la ok kechetvet aphan arloso ni meeting dodun nanglang. An e-omvet aphan. Hadak do kangchir kelang-it dodun nanglang. Lasi halahai an e-omvet kechoji aphan setame ilitum ke lam arju nangsop lang ba duk sop nanglang. Lasi ilitum mo Karbi Anglong along penang an atum keningje do lata neke ajan lo setame Tuliram Ronghang aphan ning thepik pu ningje atum do. Ining kethe dam pini kopilo. Team Karbi Anglong aphan vote kejok ajoine si ongdung a-Karbi arat atum non chiru nanglo, charnap nanglo, ahem arit chepa papri nanglo. Ante Karbi Anglong arat atum kematha kopi pu chelaledet. Lasi ilitum along setame non penang an atum do. Neke chini nok nelo, kisuman atum keningje lata neli pungtung do. Neke kheti klem repo, neke politics ke abang ke neke ha keme leader no, kengno leader no neke chinidunde. Setame mo laso alongle keche kebe atum non ke Karbi atum patta dovek dovek alongle si nangthibomlo. Tangte mo Karbi Anglong ke abang keche kebe atum alongle nangcherai thip-phit pute jonghe kheti keklemji aning hang abang tangte alongle avedet pute rengthek lang ma. Ma adet jongsi avedet. Alongri longpat jongsi avedet pute. Lasi hala kheti keklem atum sai kheti kejong tame nanglitum ahokpet a-leader kengvaidun nangji pusi neli APHLC meiphu dak 26 nong Duarbagori meiphu pen ke nelitum choningrilo ba ongdung netum East West APHLC klembang atum an ke netum ke choningrilo Karbi Anglong arat. Lalo lasi pu Duarbagori APHLC meiphu pen pachinilo pini Karbi Anglong kadokave inglong atok ano kedo ilitum sai chituki atum an setame leader ke ingvai pame nangji. Lasi ilitum anal pen thanlo leader jongsi ingvaidun thekthe pulote ba ilitum mo la methang alongri, methang alongpat, methang ahem abari bitung anta ilitum sai chituki adim avedetji. Kopi apotlo ma pulote ilitum akhei adet jongsi avedetlo pulote bang akhei keche kebe atum jongsi ladak nangchepahemphudet pulote ilitum ke bang aban si do nangpo. Laso aputhaksi ilitum ban pen kejokji aphansi ilitum aphan ke kheti keklem atum setame ba chongda chot atum tame ilitum mo akai aphan akereng meji lapen ilitum adet kemeji aphan abang ke itum leader ingvai pame nangji pusi alangli ahin pen pachinilo.